a eksperensiá aña pasá, m'a bai weganan di beisbòl i sòftbòl. Anto m'a papia ku atletanan ku ta bini di di Kòrsou ku Aruba mas tantu tokante kon nan ta eksperensiá anto kon nan ta sinti nan mes na kas den e e teamnan di beisbòl ku sòftbòl ku nan ta hunga den dje. Anto den e entrevista ei mi a buska pa sa pa komprende kiko kiko ta e nesesidat, kiko ta kosnan ku ta nan mester pa nan sinti nan mes na kas. Bo ta papiando di teamnan na Hulanda òf rònt mundu? Spesifik na Hulanda, den den Zuid-Holland. Mi a papia ku diferente team, ku diferente atleta di diferente team, Zuid-Holland i Noord-Holland, tokante nan eksperenshanan den e teamnan aki. Kiko tabata e aanleiding eigenlijk pa kuminsá e investigashon aki? Kiko ta lokual ku bo tabata kier a buska? Normalmente e idea di deporte anto identidat ta hopi konektá ku nashonalismo. Anto kiko ta nifiká pa ta hulandes? Hopi bia ora nos imaginá un hulandes nos no ta imaginá hendenan di Karibe den esei. Pero nos ta parti di e identidat hulandes pero esei ta nifiká algu otro. Anto e idea ta ta pa inkluí hende nan eksperensianan di beisbòl den un otro perspektiva di ta hulandes i e eksperensia di nashonalidat mas ayá di e esun tradishonal, laga nos bisa asina. Bo a papia tambe di un paradoks, e echo ku nos ta tin bia hopi invisibel, pero ora ta trata di deporte, partikularmente beisbòl, nos ta in the front line, manera nan ta bisa. Kiko esaki ta? Pues e idea ku beisbòl no ta algu ku ta hopi dominant. Ora bo mira e kantidat di sèn, e kantidat di hendenan ku ta hunga beisbòl aki na Hulanda, e no ta masha prominent akinan. Pero ora bo wak e atletanan di mas eksitoso hulandes ta e hungadónan di beisbòl na Merka. Ke men e idea di beisbòl ta algu ku hopi hende na Hulanda den e idea di hulandes no ta algu ku nan ta pensa riba dje, pero e sukses di deporte, e akseso na na éksito ta hopi bia relevante ora nos mira beisbòl. Ke men e ta e hipervisibilidat ku ora nos pensa di atletanan hulandes nos ta pensa na e Kenley Jansennan, pero ora nos mira unda kon e proseso ta pa yega na e top, anto unda kiko e e e e e e verenigingnan aki na Hulanda i na Kòrsou su influensha pa yega na e top, nos no ta nos no ta rekonosé, nos no ta nos no ta pensa riba nan. Anto kiko kiko bo a diskubrí durante di e investigashon aki? Den e investigashon mi a diskubrí ku Tin un parti meimei entre e top MLB playersnan anto e kuminsamentu di e mucha chikitunan ku ta kuminsá bati bala na sinku seis aña. Anto den e parti meimei ei e hendenan ku a por ta a bai Merka, a bai Santo Domingo òf a bin Hulanda dirèkt a bai Italia i nan e kombersashonnan ta ta kiko e ta nifiká pa ta profesional den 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 beisbòl òf no ta profesional mas òf konektá beisbòl ku e sentimentu di ta antiano òf konektá beisbòl ku ku un idea di di sukses di den karera. Tur e kosnan ei ta eksistí meimei den e espasio meimei aki. Tur e hendenan aki ta bin huntu den e teamnan di beisbòl di Hulanda aki, anto einan nan ta nan ta rekonsiliá nan idea di kiko beisbòl ta. Anto kiko esei ta en konekshon ku nan identidat karibense, mientrastando tambe konekt'é ku nan eksperensha aki na Hulanda. Pa bisa ku e idea di Hunga beisbòl aki na Hulanda no ta mesun kos ku e idea di hunga beisbòl na Kòrsou. E konekshon hulandes ta hasié algu úniko ku tur e partisipantenan tin ku deal kuné. Kiko ta asina úniko di dje? Un ehèmpel ta e klima. Hopi dje partisipantenan a papia di ku na Kòrsou òf na Aruba bo por hunga beisbòl henter aña. Bo no ta no tin limitashon den klima. E otro ta ku e e preis pa hunga beisbòl, e gastu pa hunga beisbòl ta hopi haltu akinan. Por si bo tin ku pensa ku teamnan ta hopi leu for e otro, ku bo tin ku paga hopi gasolin pa bo por bai hunga kontra e otro. Kompará ku Kòrsou hopi bia e e e gastunan no ta haltu. Beisbòl ta algu ku Hopi bia muchanan di klase sosial abou tin akseso na dje tambe. Pero akinan beisbòl ta algu ku ta kosta hopi sèn, anto hopi esfuerso ku ta hasié algu diferente di kombersashonnan di klase sosioekonómiko tambe ta bai aden. Si mi ta komprendé bon, eigenlijk lokual ku bo ta hasiendo ta bo ta aserká eigenlijk nos komunidatnan, bo bisa antiano òf ku ta papia papiamentu aki na Hulanda for di e punto di bista di deporte, partikularmente den e kaso aki di beisbòl. Kiko bo a siña di nos komunidatnan opservando nos for di e punto di bista aki? Bon, mi a siña hopi kos. Mi a siña ku mi mes komo un hende ku no a lanta den beisbòl, beisbòl ta parti di mi, mi subkonsiente. Anto e mi ta mi ta kere esei ta representá kon e ta parti di nos identidat antiano en general. E ta mas tantu ku e deporte mes. Anto e hendenan ku ta partisipá den e e turnoinan, den e e e. E deporte tambe ta konsiderá esei. Nan ta mir'é komo algu ku ta familiar na nan, ku ta konektá nan ku nan nan mayornan, nan ta papia di nan tionan, nan tanchinan ku a hunga. Ke men e ta un kos ku ta konektá mas aleu ku e parti lokal di e wega mes, pero ta konektá nan ku ideanan di ken nan ta, ken ta importante pa nan, ken a yuda nan. Ke men e ta un manera pa konektá nos. Mas ayá di e fronteranan di unda nos ta aki na Hulanda versus na Kòrsou bijvoorbeeld. Bo a toka den bo investigashon e área di dikon eigenlijk beisbòl ta asina importante pa nos, di unda e kos aki a bin kon el a kuminsá? Ma ma lesa algu di dje na kuminsamentu ku beisbòl ta tabata un Un manera pa e tabata bini di Merka. E soldanan di Merka ku a bini na Aruba a kuminsá un ke, anto Merka ta tin e idea tambe pa mustra kon superior Merka ta kompará ku e hendenan di Karibe dor di e wega di beisbòl. Deporte semper ta polítika, anto esei tabata e idea di e merikanonan, pero ora E hendenan lokal den Karibe, na Aruba, Venezuela, nan a tum'é over, nan a hasié algu otro. Nan a dominá e deporte anto nan a hasié algu ku ta mas un representashon karibense. Anto esei e remové e idea di Merka anto hasié algu karibense a pone ku beisbòl ta algu hopi interno den nos. Ke men. Pa ta rond di, pasobra no ta solamente e manera mi a bisa e wega, pero pa ta rond di un veld di beisbòl òf sòftbòl ku tin kuminda, ku tin muzik, ku nos por imaginá un torneo na Hulanda kaminda tin nan ta invitá bandanan, nan ta invitá diferente hende di catering, ku el a bira algu ku ta konektá ku ken nos ta, anto kon nos ta ekspresá nos mes. Anto e deporte di beisbòl ta íntegro den esei. Ta ampliamente konosí ku nos isla, partikularmente Kòrsou, per kapita nos ta un di esunnan den tòp di mundu pa loke ta beisbolero, na mi esei. Ta konosí ta kon bin esaki ta? Dikon nos ta asina bon den beisbòl? Ku ami sa ta un bon pregunta. Hopi di e partisipantenan a bisa ku nan stima beisbòl. Nan stima ta rònt di e vèlt, ku nan ta pasa por ta kuater òf sinku dia na vèlt djis pasobra nan ke ta banda di dje vèlt. Si nan no mester ta hunga mes, nan ke ta rondó dje vèlt. Esei por ta un hipótesis ku nos ta, e ta asina parti di nos ku nos a siña stim'é ku e ta parti di Kon nos ta mira e hendenan ku a bin promé ku nos? Aparte di esei mi no por bisa dikon, pero esei ta algu ku mi por spekulá ku e amor pa e deporte ta hopi grandi na e islanan. Di bo konklushon di bo investigashon òf investigashonnan, kiko ta e e área òf e direkshon ku lo bo bisa aki nos tin mester di hasi mas investigashon riba e tópiko aki? Mi ta kere mas papia mas tantu ku ku hende hòmber ku ta hunga beisbòl i sòftbòl. Mi ta kere mas eksperenshanan di e hende muhénan den den beisbòl i sòftbòl lo ta interesante. Anto tambe mi ta kere lo ta interesante na kiko ta pasa ku e sèn ku ta rondó dje beisbòl. Aparte di Merka. Ke men kon manera e A klase a wòrdu remové akinan na Hulanda, kiko konsekuenshanan ta hasi pa e hungadónan profeshonal aki na Hulanda i na Kòrsou ku ta representá Hulanda. Pasobra e identidat di ta di Kòrsou anto ta hulandes representando Hulanda, representando Kòrsou, tur e dinámikanan aki ta hunga ròl den e beisbòl. Anto e sèn ku ta hasi ku esaki ta posibel. Tambe mi ta kere mester di mas investigashon rondó di esei.